Míebia eyawo kple bubuwo to Viwò Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Viwo, egbã woɖe gbeƒã le susu ta míeƒo ƒu ɖe afia ŋdi ya ɖo. Mí ene yevu me be apologist. Maɖewo wòdze be nu mía dome gake mole mía dome eya ŋu dzi ko maɖe. Egbã míaƒe board chairman Mr. Atachi Patrick ŋdia eva kpɔ be efia míe takpekpewo va la eƒo zikpui kple nuwo gbɔ. Ye be ƒu dzi ɖe akatsi ne ava wɔ nene va. Evelia, apology evelia nye etɔ regent Sikabli. Meɖeku ya edo ta le mía gbɔ be edu kpata ɖe ye ye nana ge le again Ghana Health Ministry of Health hena ne Nursing Training College na ne le Keta ebe wodɔ yewo ɖe Ministry of Health ne yewoava wɔ nane. Ŋdi etɔ̃lia nye yeƒe Honourable Assemblyman Ben. Nya enya be teƒe le dzigba ŋdia ko nya edo ta ɖe gbe ye be eva hiã kpata be yeayi ɖe Keta. Ta ame etɔ̃ ma wodo ta ɖe mía gbɔ kuku ɖem be yewote mía dome nɔ ge ne takpekpe o. Ta nyasi ne ƒomea kple edua katã. Meva ƒu edua yesegbea. Taflatsi togbɔ be womeli o hã, magblɔ be ame eve tɔ mɔ megblɔ be mɔ le mía dome hã, mi mana mianye be hafi míedo ɖe gagatsi afia be míawɔ akɔnta na mi tso tsi etsi nyawo ŋua, egba míedo ŋgɔ yɔ board members wo le goɖoviwo katã, Kpɔgui, Hɔtagba, Dɔveme, Sarame, Tsiame. Míedɔ ʋuwo katã ne tsi me mɔleta gbɔ. Woawo míewɔna akɔnta na gbã. Ta togbɔ wɔme aɖewo mele mía dome hã la, míawo ge mía la gba woƒe asi le eme. Wonye nu te míedo go afia ɖo. Enyiwo katã míediscuss alo míedzro me le meeting gbãtɔ míewɔ kpli wo hena akɔnta kaklã. Ne ɖo dzi kɔ, míedzi ɖe ge ɖe mi asi ne dzɔ ƒome. Edua me ɖe ku míesegbea. Kpuie kɔ ye míeƒo ƒu ɖe afia ŋdi míaƒe dɔ ko le very simple. Nkate míeƒo ƒu ɖe afia ɖo. Míedzi be míaɖe gbeƒã tso aleke etsinyawo dzi yimee. Edzadzra nuka ye wodzre vɔ nuka wokɔ ga wɔmee. Nuka woku ɖe tsidzadzra ŋu. Efeɖunya aɖewo lia. Wote míeƒo ƒu ɖe afia gba ɖo. Ne mía egblɔ ma, míedzi be míagalé ŋku ɖe taflatsi etsinya ɖewo, efeɖunya ɖewo do go. Abe mate agblɔ mía kɔtu dem fia eƒe ɖeka kple dzivɔ ya. Ko ne míeɖo afi ma, míegbana afi ye míeva sena kɔtu dede ne etsi fe ɖuɖu. Míakplɔ mɔ yi ɖe kɔta ye míegblɔ ge na mi. Eye ya eye ga míegasitɔ ge nye vevietɔ ye be notse WASAN members kple board members la wobe ƒe ne kɔ woƒe dɔwɔwɔ ga ewu nu. Ta le ŋɔŋlɔ ŋua by July eƒe dziŋua dzra me eƒe ame mi le ƒe dziŋua dzra yevu gblɔ be in principle la board kple WASAN members ƒe dɔwɔnawo ga ewu nu. Ta le míaƒe takpekpe míewɔ va yia ɖoɖo aɖewo le toa me hena na assemblyman hena ne ame yiwo tiatia le Kpɔgui, Dɔveme, Sarame, Tsiame kple Hɔtagba kple Ŋɔliotagba tagbɔ hiã míegblɔ ge egba. Ke ne nya bubu aɖewo galia eku ɖe tsi nya ŋua míatsɔe kpui. Mímete míeƒo ƒu ɖe afi ya ɖo. Edua me ɖe ku míesia. January yia magistrate alo ame yi ke enyawo dzi kpɔm le kɔta eva ɖe susu aɖe kple mí be aleke yekpɔ nua yekpɔ kesi míekɔ vɛ ɖe tsi gaɖuɖu kple xexea ya na nyoa na nyo la enya ma menya sesẽ ko wònye o wòbe míagblɔe ko to be frank in short eva hiã be míaƒo nya va aƒeme abe mía tɔgbui Sikabli teƒenɔla etɔ si akɔ bɔɖa da asi ɖe edzi wòva xɔ kesia va aƒeme. Dzɔgbenyuitɔa tɔgbui Sikabli eva edzi ame ŋkuta ɖewo tso teƒe bubuwo abe egba menye wòdze magblɔ nya efi o. Tɔgbui Sikabli dze be wòga wòaɖe nye ŋu abe zimenɔla ene gake ame mewo dzia. Dzɔgbenyui tea, nugɔmesese va. O ame yiwo ke wo eƒo nu tso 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 nyawo mea, woŋlɔ report abe magistrate wogblɔ na mí be etsɔe va yi. Ne míedzro ya kɔ tɔgbi se ne ko reporter vɛ. Abe etsɔe va yia, míekɔ reporter kɔ yi ɖe abɔe. Míekɔe ɖe magistrate woyɔ mí woxlẽ eda asi ɖe edzi ko agbalẽ ŋlɔ ge ko magblɔ kpuie ko be asat yesterday etsɔ dziŋui ɖekea ƒe keke va gba etsi nya alo tsi nya míekɔ yi kɔtea ewo ga ewu nu ko mía nɔvia si ke ele involve elɔ̃ be yegaxe ge va se ɖe egaɖo ŋkeke aɖe ɖe reporter me wokɔ yi ɖe kɔti ga da asi ne edua. Edua me ɖe ko míesa akpa ma hã. Okay. Ke maɖɔ nɔ question bia be ke mamlɛawo ɖe hã ema ama ɖe ku be no godzi ɖi ne míaxlẽ account vɔ kɔ míatsi katã de agba ɖeka me. Míesa akpa ya. Okay. Yeah. Ke míayi dzi. Edzi ye nye be míegbɔna akɔnta xlẽ ge. Akɔnta xlẽ ge míele fia míaƒe treasurer Mr. Joseph Akako egbɔna exlẽ ge na mí. Nu ye le akɔnta xlẽ ŋue nye be wònye akɔnta nye wònyea taflatsi amewo ke ete xlẽ gea míetsɔnɛ no. Ame ne woxlẽ ma wo hã nàno eme tom kple exlẽla. Gake ne mète xlẽ gɔe la, menye te ɖe dzinye me na axɔe kokoko. Ta amewo te xlẽ kɔ míwo kɔpi le afia. Geshi hã tea akɔe ne mi amewo ke ate ato me. Abe ganye la teƒe si mete yi katã bu ge ɖe tabu. Kokɔ zɔ na wo ka ɔzɔ gbalẽ dzi. Ta maɖe kuku na mi. Ne be wòdze gɔmea, amewo be yewoaxɔea, ne wova xɔe, wo ŋutɔ tso nàva nàva kpɔe. Ehe. Because ya zu document nyui aɖe. Ta gake ne mete xlẽ gɔa, maɖe kuku ke na nàke to nyuie. Abe Baomisɔ hã kaka xlẽ vɔ la, nane atsi tame ne godo na abia biabia atso ŋu ne woaɖe eme nam. Ne ame aɖeke meli be yeaxɔe o, ke míaɖe mɔ ne maɖo. Mɛkɔ ame yiwo xɔ ma nɔ míaƒe ŋkɔwo kpɔ Ok, ke fifia mía. Ame yiwo kpe ɖe etsi etsi edɔwɔƒea ŋuti. Tɔgbuiwo, mamawo, tugbedzewo kple ɖekakpuiwo. Medo wozɔ na mi va da e le egbe me le míaƒe dzinu ade ƒe akɔnta yi ke mía axlẽ na mi ŋuti ale be míana mianya fi yi etsidɔwɔƒea ƒe ganyawo fi yi míeva ɖo fifia alo ho ye wòle be wòanɔ mía si alo ho ye le mía si le egbe me. Ee, akɔnta yi xlẽ ge mele la, etso eƒe dzinua ade, adre yi ke nye ƒe yi va yi ƒe dzinu adrea va de asi ne ƒe dzinu wuieve ƒe nuwuwu July to December 2020. Fifi le efia etsidɔwɔƒea me yiwo nye tsidzralawo teƒe woame wuienyi ye tsidzraƒeawo wole le nutowo katã me eye me yiwo nye exɔ tsi ɖe aƒemea wova yi 70. Me yiwo xɔ tsi ɖe aƒeme 70. Gake le dzinu ƒe dzinu eƒe 2020 ƒe kɔnta mí exlẽ na mi va yia le ɣemaɣi mea. Standpipe wɔme wuiadre ye li le ema yi me wɔme wuiadre ye li ye me yiwo xɔ tsi ɖe aƒe ma wonye ame 53. Ema fia be le míaƒe dɔwɔnawo mea, míeva ewɔ standpipe ɖeka ekɔ kpe ɖe wɔme wuiadre yi ne nɔ anyi tsã ŋu va eko me yiwo nye exɔ tsi ɖe aƒe ma míeva wɔ wɔme 40 ekɔ kpee. Ta fifia míaƒe etsidɔwɔƒea ƒe egakpɔmɔnu alo fi yi míekpɔ ga lena ye nye etsidzrala wɔme 70 kple ame yiwo xɔ tsi ɖe aƒe me wɔme 76. Revenue recognition. Míedzi be míana mianya be yi míewɔna nye be ne wònye be wozã tsi ega va ye mí record nɛ. Togbɔ be bleja le mía si na ame yiwo katã ne edzre tsia alo woku tsia womexe fe o. Gake ne wònye be ega va hafi mí record nɛ. Nenema ke ne wònye be míeva eƒle nane alo míeva do nugbana aɖe hena ne edɔ ɖewo wɔwɔ mí record nɛ ale be ne ega va míeva exena. Financial highlights. Le dzinu ade yiwo megblɔ va yia, va da asi ne ƒe dzinu wuieve ƒe ŋkeke 31 le ƒe 2020 mea, 2020 mea, míaƒe eganyawo wova yi ale. Ega yi míekpɔ tso etsidzralawo gbɔ ye nye miliɔn 30+. Ga yeye miliɔn 30+. 674 miliɔn 30+, miliɔn 30+, 674 pesewa 20+. 36,638, 688.22. Me yiwo ne exɔ tsi ɖe woƒe aƒewo me wole 5701. Dɔyɔƒe yiwo wɔme eve le mía gbɔ fi ya. Ega yiwo míexɔ tso dɔyɔƒe mawo gbɔ enye tsi yiwo wozã le dzinu ade me enye cedi 430+. Loan recovery. Me yiwo ɖu fe le dɔwɔƒea si yi ke míeli fe xɔ woƒe ga enye miliɔn 1. Dɔwɔla. Ega bubuwo so ga bubu mawo nye 970 alo míaƒe fie míegakpɔ ga bubu aɖewo tsoe nye 970. Míede dzesi míeɖe vovototo le nu yiwo katã me kple susu be míaɖe enume na mi tso other incomes ŋuti. Other income ya etso ame yiwo ne exɔ tsi. Efe yi wòle be woaxe ne dɔwɔƒea connection fee yi ke míagblɔ be enye administrative cost. Woawoe nye cedi 870 ma. Ele dzinu ade ma mea míeva ɖe ga miliɔn 50 le bank ekɔ ve dɔwɔƒe li eva etsɔ wɔ dɔe. Ame aɖe abia be nu ka ƒe ga ya? Míeɖo ŋku dzi be le COVID-19 ma mea eva dzɔ be míaƒe pɔmpa va gblẽ. Wòle be kabakaba míadzi ga aƒle pɔmp li ye míeva ɖe miliɔn 50 ma eva ƒle pɔmp li eva kɔ de hafi edɔ te ŋu yi dzi. Abe ne míetso egamewo katã eƒoƒua ele 48,891. 48,891. Miliɔn 400 si 491 pesewa 22. Abe le account yi mexlẽ va kɔ yie ne wònye be miete ŋu tso account xoxoa kɔ vɛ miakpɔ be ye míexa xlẽ account ma ega ɖe nɔ mía si le office enye cash on hand. Enye 1419.67. Ta ne míetso ekpekpe ɖe ega yiwo míexɔ tso tsidzralawo kple ga bubuwo katã ŋua, eva yi 50,310 cedis 89 pesewas ye nye ga yi ke ne míekɔ wɔ dɔe dzinu ade ma. Fifia míayi ɖe míaƒe nugbegblẽawo dzi. Míaƒe nu yiwo katã míegblẽ tso dzinu le dzinu ade mea, eyi 47,984 cedis 88 pesewas yi ke nye 470,984,88. Abe le ƒe edzi e e ƒe dzinu ƒe blaeve-vɔ-evea, December 31st, December ƒe nuwuwu egae ne ele mía si le ɔfisia nye cash on hand ye nye 2,326 cedis 1 pesewa yi ke nye 20 million 320 23 million 260 cedis kple pesewa ɖeka. Míedi be míana mianya be ega mawo míekɔ ƒo ƒu yɔ fia private tɔwo be yiwo ne xɔ tsi ɖe aƒe me kple ame yiwo ne etsidzralawo wo katã ƒe gãe nye ma. Nye ewɔ dɔ edzra tsia wome míaƒo ga ɖeke o ale be ne míewɔ hafi ewɔ dɔ ʋuu ɣemaɣi va ɖoa, ame yiwo ŋu ga lea, míeva tsɔe ɖo mía ɖokui dzi be míato akɔnta me akpɔ ame yiwo ke ŋuti ga le. Ega mawo míexɔ woawoe míekɔkɔ ekpo te dɔwɔƒea dzi ʋu va da asi ne nu ma ƒe enuwuwu. Ame yiwo ɖu fe le dɔwɔƒea si debtors abe ale nyagbɔgblɔ ɖe va yi enea, edɔ ɖe sia ɖe etsina ɖe edzi ne wònye be ƒometɔwo, veliawo kple ame sia ame woxe wokpɔ be yewoxe woƒe fe. Matsɔ ɖe mea, ame aɖeke meɖona dɔwɔƒe ne enɔ dɔwɔƒe lia, nɔviwò va ƒle nua, nàtsɔe kee be nedzo megaxɔ go. Ke dɔwɔƒea gbagbamee ma wòle. Nu mawo ƒomevi edzidzim be yewoado wodo mo ɖe etsidɔwɔƒea ye meka be ɖewo hã va yi eye wova yia míe nu me kum tso wo me eye míekpɔ be eya aɖe li tɔtrɔ ɖe vavam le akpa mawo godzi. Gake míedzi be míana mianya be togbɔ be míetɔtrɔm tso afi ma oa, ɖoe kplikpaa be yewome etsi fa, yewomexe ge o ye yewokui hã yewomexe ge o elabe míeli fo ʋuu ɖeɖi te mía ŋu ta le egbe mea míega amewo ŋuti fia míe hã koko ƒom na wo be ne woakui na mí abe ne míakɔ awɔ dɔ le tsidodɔwɔƒea ŋu. COVID-19 debtors dɔvɔ̃ yi neva edo ɖe mía dome le eƒe yi va yi me ye míawo hã míe ewɔ tsi ma free, míene tsi amewo free. Ewɔ nublanui ŋutɔ be mana mianya be va de asi ne fifia government me exe ega mawo dometɔ ɖeke na mí o. Togbɔ be míewɔ akɔnta nu yiwo katã wobia tso mía sia, míewɔ nu mawo katã ekɔ ne assemblyman elabe ye le ŋgɔ. Nu ma ta wòle be wòanɔ afi ya gbã aƒo nu tso nu ya ŋu. Gake míeme eme ɖe ge na mi ale nuwo katã va yie. Míeɖoe ɖe keta etso kɔpi ɖo ɖe ho abe míaƒe zimenɔla kple nu ya administrator woaƒo nu tso ega mawo afɔ yiwo katã míeɖe hena ne gaxɔxɔ va de asi ne fifia hafi míaƒe asime ke gawo va de asi ne fifia woana mianya. Eho yi ne yi ɖe etsi ma dzadzra mea, etsi ma kuku mea, ye nye yi. Le eƒe dzinuwo na le ƒe va yi me va de asi ne eƒe dzinua da. Etsi ya nye ena amewo ku le golɔgoewo katã. Wokui efemaxea ye nye. 34,254. Ema dzinu ade, dzinu etɔ̃ gbãtɔe nye ma. Evelia tso July yi ɖe September ƒe dzinu adre yi ɖe ƒe dzinu asiekea woƒe tsi yiwo kua enye 40,000 40,308 yi ke nye 403 million 800. Abe ne míetso wo katã ƒoƒua, ega yi ne le dziɖuɖua gbɔ fia, NPP dziɖuɖua gbɔ fia wokɔ na mía enye 74,634 yi ke nye 746 million 340 ye nye míaƒe gologoea ƒe tsiga ele dziɖuɖua ŋu. Financial position. Míaƒe fie míeɖo ne míaƒe eganyawo le ɣemaɣi me. Ega yi ne eno aƒeme na mi le ƒe dzinu wuieve yi va yi ƒe nuwo enye 2326. Alo ega yi ne le bank na mi le ɣemaɣia enye 18,427 cedis 14 pesewas. Ga ne míetso gama kple ga yi le bank kɔ ƒoƒua ele 20,753 cedis 15 pesewas. Now, debtors accounts. Me yiwo ne ɖu fa le tsidodɔwɔƒea si le va da asi ne ɣemaɣi le ɣemaɣi me nye wo nuya ye nye October me. Ega xoxo aɖewo li míeva to nu me ekpɔ be enye ga le amewo ŋu. Eƒe ɖe ma wobe amewo wokplɔ mo yi ɖe kɔte abe nyawunu etsɔe va yi. Ye nye 14,388 cedis 50 pesewas yi ke nye miliɔn 633 pesewa blanyi cedi 440 pesewa 50 cedi 440 pesewa 50. Azɔ me yiwo ne eɖu fe le tsidɔdɔwɔƒea si fia asa October míeva reconcile accounts wo ƒe dzinuwo woe va yi míeva reconcile accounts wo woƒe home nye 40,746 cedis 36 35 pesewas yi ke nye miliɔn 460 cedi 400 cedi 40 cedi 460 pesewa 33. COVID-19 ƒe ega COVID-19 ƒe ga va yia yi ke nye 74,000 ne míekɔe kɔ ekpe ɖe ŋua ele be ga nano na gamewo katã ɖewo le mía gbɔ fia so ŋkeke kpuia míenɔ anyia ele be míakpɔ 129,768 cedis 85 pesewas yi ke nye 1 billion 297 million 680 cedis 85 pesewas anye ga yi ke nano míate gake magblɔ be ega akpa gãtɔ ele egbe yi ke nye ame yiwo le dua me afia be yewo me efa xe ge o wotɔ 40,000 va yi hafi COVID-19 ƒe ga 74,000 kple edzivɔ. Bank reconciliation statement le míaƒe ga yi ne le Abɔ Commercial Bank. Abɔ Commercial Bank dɔwɔƒea meʋu savings account o. Meʋu current account o. Savings account ye míeʋu. Ale be ga yi ne le account me na mí le afi ma June 2020 enye 23,188 cedis 24 pesewas yi ke nye miliɔn 231 cedi 94 pesewa 24. Mario tse baba ka. Ne tsia ŋɔ ɖum le afia ne le yɔ mi tetea. Megblɔ na wo be menye nyee wɔ dɔ ma o, amee wɔnɛ, eze mayɔ ma. Ta ewɔ abe ne dzisinɔ ne ye ma Aƒetɔ gblɔ wo be ne dɔ ɖe wɔm be tso gblɔ ame ŋkume kpɔkpɔe gblɔe. Ne be yeawɔ be ƒonye nye ƒometɔe o nɔvinye tɔye ɖie da ɖe ko la edɔ wɔm gã wɔ ekola zi. Ta nu yi mi kpɔkpɔ ye be míaƒe technician la le míaƒe takpekpe mi wɔ ava dzedzem kɔtɔ be nu geɖewo dzi yi ma abe tsi na ŋɔ na fia ɖe nyɔnuwo be nyɔnu be nyonyom o va kpɔkpɔ ne yewo va kpɔkpɔ ne ta la ne wòhiã be woava tu tsi na ame aɖewo teƒe aɖewo la ewɔ be wɔn kam kpekpe le lãme nɛ te míeɖe mía fia bɔ na míamewo le management míeva observe. That's observation. Te wo be adzoɖagbe na amewo míelala amewo va xe fe woɖui nuwo katã fe ga le wo ŋu kɔ míame eve tɔ ne míetsatsa ge lista le mía si o abe ECG tɔ wɔnɛ ene technician emía dome nɔ ge ne míeɖo aƒea me ko la ya míenya ɖeka hã gblɔ ge na wò mete wo be ne wo takpekpe ne drɔ ɖo ne míeva ko ya me ko sia ke bia ge mi o la ɖe mɔ kpo kɔ nu mi tu kɔ nye ka míedzo mo be miawɔ nye ma ta emegbea ne míetu tsi ɖo vɔ eme ƒo fia ma ɖo míetu ɖo ede dziwa de dziwa yi ma ɖo ƒe ɖeka wo still wogbe fa keke bɔɖa be ne míetu tsia vɔ egadzɔ vie vɔ ko la mía lisa mo katã akplɔe ɖe fi ka court eti mi be takpekpea le vevie eti mi lo ɖe gbeƒã teƒe sia teƒe abe ame aɖeke magbɔ na tete gbɔ be ame aɖeke atasi gbɔ ame aɖeke yi takakpo gbɔ be leke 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 o ye to be va du takpekpe magagblɔ ke Monday dzɔɖagbe ne fele ŋu ava ɖiɖi va xi va xe katã lo na ɖiɖi after that míe task force wɔ ge míetsiwo katã tu ge wo katã ɖu fe míenye nu vevie le ŋu be ne le aƒe ma ye ne ɖu fe mu do tu tsi na la no problem gake amewo tsi dzra ma míetu tsi na dukɔ toxɔ ma me tɔ míamewo le afi ma meɖe kuku sia kuku na mi ne nya ɖe lia ne takpekpe ke miele nyawo takpekpe mebe eŋuƒoƒo nanɔ enyahehewo nanɔ anyi abe ye megblɔ be ne ganya ɖo dzi ko la megakpɔ nɔviwo ŋkume ƒome nya ɖeke meli o kple nya ɖeke nya ɖeke meli o ta makawoe wotsia tu ge na le míaƒe pepa dzi afi ya lista le mía si míeɖo yɔ ɖe mi zazazra woyɔ ne yi ɖe vudo ma ɛɛ ma do kɔƒe ya ado kɔƒe míetu tsi le afi ma ame ke zɔ efe lo le pepa dzi afi ya 30 sorry 18,170,870 afi ma la wonye wo ŋutɔwo ƒle gakpowo de to ma ne miahe tsi ɖe woƒe lãe dzi la nahe 100 Ghana cedis tamewo katã tsi hem le adokukɔƒe me dzi afi ma la ne hi ko 100 ta míefa ɖiɖim nɛ ta so far 18 million ava zu 13 million wose gɔma ya xoxotɔ míesrɔ̃ mi va yia eti ne le dzi gake mi ga ŋu ƒom fia amatɔ he tsi le eƒe lãe dzi ta eɖiɖi ta ya míetu tsia nɛ o Emo tɔgbia la wonye ka court. Abe ke zɔ. Eye míeyi ɖe court-a, mía ame aɖewo nua nu srɔ̃m, nye ame de court hã ko. Eye míeyia, enye kple Satashi, wobe ne asem nu ame le mo la, ke sa medɔ o. Abe wogblɔ mía be, ne ŋue nye dua edutɔ ya kɔ, ya mo tsɔ ka aka hati o. Ne ye du ƒe ŋu nye kɔ, ɔwɔ me ke blɔ si ɖe me la, yi mo tsɔ ka ŋu ati wobe mi dzo míayɔ assemblyman ɔva ye nye the first what plenty esrɔ̃ mi le ta mi yi ɖe woxɔ nya aƒeme hã la míame ɖo ko mi le afima ko assemblyman yi fesi ta amewo vi ele gadzeƒe mi dɔlagba gbɔ ye tu tsi na afima to ma fia ede ƒe to dzi ema hã ne dzɔlagbe mi yi naneke me ŋu ko la. Ke yi hã gawɔ ge ekɔ ti ge. Míaƒe regent Sikabli si ke yevuwo be open secret ega le ŋu 3587. Tazoragbe ye mie fanɔ ge. Abe mie ze be eyi mie va fia last is it last time this year la. List le mia si because míawoe manage amewo xem woɖe me dzi wokɔm vɛ ne woxi ɔga abe woate ala ne va tsi gba ko wogakɔ bili no tsɔkɔ awo ga etsi menye trouble le afi ma ne ame yiwo sesẽ ɖo ko mele afi ma o ye ame va do menyi tsɔkɔe hefe na mia ake wo hefa kɔsi la fefegba wogava xlẽ bi o ke ne record keeping meli o la a collapse tame nye mise enua le ŋue ma gake magblɔ be tɔgbi si gable ya megatsi zam o wotu tsi ɖe hafi míame ɖewo mi ga míeva pitsa me ta edzi ye nye Seth Adonu 1504 edzi ye nye bɛrɛbu mi tɛ dɛmɛsasa me yi abe ma ɖewo reduce wosɔ ɖe ta menye menye calcule o. Aƒetɔ ɖo to, ɖo to. Victor Koku Bezra 652 RC Basic School 835 Patrick Abonugla 895 Amovi 710 Moyo Kate Kuma 1488 Akama o reduce let me officer mi na nka mi edidi ge Chiefs compound 412 Chief ko yinga me nye clinical Chamasco ko je bi va o me de mita reke na o ko chi azam ekɔ kple avu ya fi mi o ka yetu mita de da ne sala fe mi bre ebe ye me kata mia viwo tsi akɔ mɔ wo gbɔ kpɔ mi ta ne bi la va wo magana akpa atɔ ya he akpa ɖekae le klinika la wo ka akpa eve ta ye ye fam nɔ le ta yiƒe akpa dzi ƒo xe me wòva le na mi. SP 22 Vudome 2046 Patrick Atachi 850 Yipi Basic School 1188 Chama Senior High School Sukuma Emia Maromi Efmakpa wometo si dzi ɖeka hafi kpɔ míena woxe tsi fa ɖe hã kpɔ gake mi katã míele dua me exɔwo wotu ɖe kpɔma dzi wotsi azã eye míege ɖe eme la mele easy gake mi va wɔ kɔnta ɖe ne va se le afi aɖe míewɔ ŋgblẽ nye be hemasa be wobe free senior high school ta kɔnta bu míele na ya dzi ge mi katã míaga míe ɖe Accra ne míeɖo keke gbã wobe problem ne míegaɖo yi zɔ wobe mi kaba ega breakdown emiawo ya tɔ mia si míebe tsame school sisi míeva kpa woƒe ga what is it? 3,000. 3,000 ah easy 3,000 nye Chama Senior High School aba record gbogbo la away ake mi gɛrɛ me kɔ that's all mi kpɔ fie ma 3,000 mi dzi me yɔ EP mi yɔ EP away okay let's continue. Chama Senior School me yɔ one idu axɔmeku ɔbɛ dɔfɛ ma 3,254 Godwin Sashi that's Vɔnɔkpɔmɔdzi 1,406 1,406 ní èjì Patience Asiagbo 1,068 then we continue to Simon Komaku 3,500 but abakade. Nyitsɔ agba mu ye reduce ge gake eze mía announce. Which one again? Yeah, Asalama Clinic. Salama Clinic la mía commend ale gbɔ be woa contractor le kpɔ dzi. Wo suku wo xɔ tum ɖe kpɔ dzi afi ma. Ta nurse mo la fo le very smart. Ebi yɔ kɔ la, ɖe mi nɔ anyi. Esettle. Wobe yewo nurse wotɔ ye nye yi. Contractor tɔ hã ye nye yi. Ta mi agbalẽ dzi kɔ la, contractor me ʋli yi. Wɔn da ele ŋu abe 1888. Gake ko 1000 ve. Woso 888. Gake dɔ mewu nu. Wogale dzi. Matrɔ ɖe EP school. Míetu tsi na EP school. Eyina ɖe dziwɔ me nyi. Tsiamevi aɖewo yi va gbe. Míegaƒle machine, míegaƒle ga lɔ. Míegava tui. Eye míele ƒo fifi le fifi ame game va yi o. Gake míele EP school míatɔ de agba si ne míamewo míaviwo le EP school me. Ewɔ blanui be etsi míetu kpaa. Míenɔ PTA. Womedo ɖe mía ŋu. School management committee wodo ta ɖe nu kpeke ɖe mía ŋu va se ɖe egbe. Ne míele afa ke ɖeviwo le vi dzi security ɖe aha eyi. Wobe yewoano tsi, yewoano tsi. Míetu tsi nɔ about neni about 8 ena ɖe xɔ ɖeka. Míwo gblɔ nye be wobe míaƒe assemblyman egazã xɔ tum le afi ma. Mínya tsia zãm. Va se fifia yia mehefa ɖeke o. Meku woxɔ ye tum ɖe yipi suku kpo dzi ne toilet. Eye míege ɖe ma wobe yipi tɔwo hã va wɔm ga woma kpe. You see, make you no responsible. Nyitɔ board member ko gakple mi fún elabe ga yiwo katã mi yɔ fia nu yiwo kpɔm mi le kple nu yiwo dɔm le katã nye se mi tɔgbi kpɔ. Nye kpo naneke alakpɔ o be katɔgbi le afi aɖe loo alo kalẽgli le mía si o. Gake biabia ɖeka ma mabia nye be míawo megaƒo nu egblɔe be egblɔ nya ge be ne tsidzralawo be katã tsi dzram le kpɔdomewo keŋ abe fi nenea ne ga le wo ŋua yewo ma tsi atu ge. Evɔ taflatse míeto kɔme na wo abe nye sia mele to kɔe ma etsia ɖe mezãm. Fifia ne ame maɖu ga wotso tsia tu ɖe ke leke mía míawɔ ge to kɔm. Manye number one. Magayi dzia wobe free education. Yewo be free education. Ɔlɛ ma suku geɖewo free education ni gblɔm wole. Nye manya ne tsa mi sukɔ ya me free education ɛ. Ɛhɛn ke woxɔna nu ya mi be ne vinya ɖe mama ne yi fia ɖe ɖe me mefa ɖe xega. Ya via ma suku gam wo ta. Mefa xega na wɔ. Water bill. Awo me bena ɖe abe admission fee. Mu dometɔ ɖeke meli o. Fifia ke revenue ka kpɔ ge tsitsawɔla alo mastawɔla atɔ ne water bill la xemee. Eta nye be ga le wo ŋua, wònye tse le ga le dome afi ma ɖe. Kama gɔvimɛnt le nu ga ma xem ne sukua. Ma ɖo nu. Enye wova tsɔ as vice chairman ne chairman PTA tsɔ da ɖe amenugba teƒe elabe vinye le afi ma. Nye enɔ anyi kple management school management board a teachers wo kple headmaster abe nu yi dzi míeva da asi ɖo. Togbɔ be gɔvimɛnti fa xege gake gɔvimɛnti ɖɔ ga aɖewo wowɔna woƒe input míe prepare na input ekɔ ɖona ɖa gake ne woɖoe ɖa wokɔ ga na wo. Nu mawo kɔ nɔ nu ɖamee na míwo katã le kpɔ dzi. Gake míaƒe ega etsi ga ya nu yi va dzɔe nye be eyi wodze sukua gɔme kpaa womexe tsi fa ɖeke kpɔ o. Wo míeva ge ɖe eme tsatsa ŋu be ele be míakpɔ be ame ɖe sia ɖe xe fe. Ye míeva eze dzi va reconciliation a wɔm va nɔ anyi kpli wo. Ye míeƒo ƒu nuwo katã nu ƒu vɔ eye abe 30 million ene. Ye míeva tu wo be ne wokɔ ga na mí wobe ele be míawo ŋutɔ míanɔ eme ne yewoayi ɖe gbea alo yewoaŋlɔ agbalẽ akɔ kpe ɖe míwo bilewo ŋu ne míakɔ yi ge. Míbe ao. Ne míaƒe dɔdeasie nye ma. Ne nenema ke míava tu tsi no. Ne míetu tsi noa, ne woayɔ gɔvimɛnti agblɔ be yewoɖu fe. Wova to tsi na yewo. Ne wova be ele be mía yewoano eme. Míava submit míaƒe bill-awo katã na free education secretariat le ge. Yi koe ŋkekea ɖom ne woɖo yewoatrɔe, ne woɖo yewoatrɔe, ŋkeke va de asi ne fifia. Evɔ bill-a hã wogatsia kum bill-a hã ga edzi yim. Ta ye nye nu yi ke mía egblɔ gake míega míegawɔ ɖoɖo be míava nɔ anyi akpɔ ne woana ne míayi ɖe gea ne woaxe fea na mí. Ne womexe ge o kple woxe ge o, míanya ale yi ke míava gblɔ ne dua. Ya, akpa ya masɔ kpe ɖe basic schools wo nye be papa ayibɔ ƒe question wòbia taflatse míadre eyi suku nyewo ge ɖe ma míama ɖo tsitsi mi nye eyi dziaƒo kple eyi peshi ta masa ɖeke medo magblɔ be ega meli ne yeaxe ne yeƒe suku water bill abe the former assembly akpata teacher ye abe ega ɖe le suku SMC members PTA members wo kɔ nya kɔtɛ ɖo nye me ŋu nye gake nye ŋu ƒome la eya mi Zion eye ma sa kple teachers wo woƒe wo fexe fexe pɛpɛpɛ RC wo hã ne yo bi no ko wova fexem ne fe le ŋu le xexem ɖe it's okay gake yi bia la emi tu tsikpa yetime li do PTA kple SMC yɔ be ɖeviwo le mía viwo nye sukua mía te ni míawɔ ɔnya kpɔ ɖi mía dzila mí kɔa mí so ɖe le me ta suku ya la ye ma gake ase abe ale wògblɔe na wobe nye free senior school la wobe fiwo ke community water lea menye Ghana water o Mehema se be fie community water wo le la wobe mí no no ku la wokɔ ve ge secretariat afɔ gale mi yi ɖe efi mi míate ƒe la gba esia menye government water community water wo be ve ge okay egbe nya menye bɔ mi bɔ kakpo menye bɔ mi bɔ míɔ bɔ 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 mi no question ne bia abe citizen ha míama ɖewo mí bia megbe hã megbe do bɔ be ne ma ɖe dzi yo yo tu dzi la do question wo woɖo ŋu na mí le board meeting la ale woɖo nya ŋue la mate gblɔ mi play be míamewo le afi ma woyɔ dɔ si ɖe mía gbɔ be míawoe nya nya ame le play omega míawoe omega míawoe nya yete etsi zrɔ la nu fe ɖo ta nyanya me la me si abe challenge ene abe nye committee Mr. Kaku Mr. Tashiwa menye míaƒe dɔ nye be ɖe míatsa ava li fe etsidzrala o wobe dzɔɖagba mi ɖe afi ma nyɔnu no dzre tsi kɔsi ɖe ɖeka ɖe no kɔ ga ɔkɔ ga vɛ nyane va mekpɔ gblɔ dzi tre 4 million ye le ko 3 million vɛ wɔxɔ ge ana wɔ receipt ekɔ dza le asi mi te me ko difference abi la accountability li wobe property and what accountability ta ko si ma ne bia la ya gblɔ ɖe nyamewo toxɔ nga fima la ɖohi ɔ nane tó esia nye bɔ ma pe nyame bia be leke wo leke wɔ ge nyanu ma ka gblɔ kple be fortunately a papo sugbɔ ɖe dua alo tsa míena yi míeda tsi gome va kɔ etsi ɖi ɛhɛn ta ne etsi mele yayo gbɔ fi ya o ke míeyi ɖe ega kpae kpɔ. Kuku ɖe ɖe me abe alea mi gblɔ me ne ame aɖewo tsi dzram hafi ma yi edzia mada akpe geɖe na mi ne ɖe menye miawɔ o dzinu ade amegbe ko si kpɔ gali efia nye nye menya nenem o akpe na mi ene wòanye be wònyo nenem abe yayo gbɔ fia ne gblɔe ene nyanya nye xɔ te maha yi ɖe keke afi aɖeke hafi ava ku tsi ne wònye be taflatse yayo na ɖu ga. Nyemebe ɖee o he. Ne enye be wòaɖuia, ne anyo maɖe ako ɖokui ase vɔ ɖe mebubu mɔtui ne ya mebubu na ano ʋum miɔ miano dze ma. Enyo wu be ya yiƒe punishment a wòva ahlẽ ɖe mi katã mia ŋuti o hã. Ale mekpe yi. Kpakple velia ye metso ko ma mawɔe ɖeka. Etsia kokoŋkoŋ ɖe ga neni me miebe nono tsia ʋu me. Ŋdi ga ade loo, ŋdi ga adre loo, ŋdi ga enyi loo alo ŋdi ga asieke. Numawoe medzi be mase koŋ. Biabia ne bia be ne ame ɖe etsi dzram ye wòɖu fea, ne wotu tsi nɛa, aɖe fu. Ke mɔ dzi ame bubu ada ɖe teƒea ne mana afi se fa. Me ma. Eya gblɔ be ame tsi ŋkɔ megadzra go ɖi. Me ma. Ame ya dzra ma. Eye ma mie míenɔ discuss be ɖe menye miawoe tsie etsidzrala o. Miamewo le ŋka area me. Míate ŋu ne mí ne míete ka tsi na wo vɔ ɖe, ete me nyame gblɔ be to kɔme ɛhɛn. Miawoe ɖe decision ma take ge akɔ vɛ. Abe ne ŋɔlita gbɔ be o fifia ye mo edzɔ le teƒe aɖewo, amea megatsi adzra go. Official le ko vɛ, ko safia vɛ, ko nui vɛa. Menye miawoe ama tsã go. Ezɔ ɖe ta davi ɖem. Míaɖo edzi kɔ. Míamlɔ to kɔme miawo ka. Miawo adze miawo takpekpe esia. Evelia nye ene du ene du ɖa kɔ. Eye magblɔ magblɔ ya wu nu. Bɔɖe kɔ eye do etsi nya na etsi zazra nya ya me de ɖe agenda dzi afia. Ye nye be wobe ne woʋu tsi ŋdi megade tu gasikea. Etrɔ ga ga ne ga to ga da alo 3 to 6. 3 to 6. Bɔɖe kɔ ne yevuwo do kple susu yiwo ɖe edzinunya ɖe le eme. Ya te wo do nua ɖo. Nya wole paper dzi na zã. One. Menye be mana ʋu tsia da ɖi tso ŋdi va se ɖe zã. Ese wònye le afi sia afi. Míekpɔ machine wo le afi ma. Ɖeviwo ŋutɔ. Ya te be ne wodo dzo ne tsia for 3 hours ɖe ne mi kɔ la ke wo ka eresi. Papa ɖewo ka enu dzudzɔ ɖe. Yevu nye nyui te wo be ɖe dzre tsia 6 to 9 na tui. 4 to 6. 3 to 6. Gake maɖewo abe megblɔe ne maɖewo tso be ɖe eye tsia li ɖe ne te ma ʋu ne yewo hã number two amewo tsia dzram ɖe miamewo ke be no tsia ʋu ne yewo 24 hours ɖe mienye nu gblɔm ne tsi dzrala o miabe no tso tsi dzadzra wɔ woƒe dɔe si ke mele correct o. It's part time job. Ne mi nu wɔm la, ame aɖewo be yewoatso be ɖe ye adzre tsi yeanɔ agbe ɖe ŋu tegbetegbe ame. It is not correct. Womene kpa gasi ke ɖe go and work ne la wɔ dɔ. Miamewo ke nu wɔm etsi efu ɖe ne tsi dzra la, miedana be ɖe tɔ ɖe tsia dzraƒe ɖe na manɔ tsia dzem tso ga ade va se ɖe ga ene. Kɔ ke va zu yiƒe ga full time job. Maɖe gblɔ na mi sakakpo kpɔ le be teƒe ayɔ go. Maa be dɔ nye wɔm míele. Meɖe ku etsi zazã dɔ me dɔ wonye o. Wo ŋutɔwo ƒe nubuawo nye ga ɖum wole ɖo alo 40 meter mele ku nye te kpɔ nuwo gbɔ kpɔ. Emenye 40 meters. Ame aɖewo ɖewo ɖoe koŋ ewɔwɔm. Magblɔ kpuie ko be ame aɖewo tso ga etsɔ si tsã ɣeyiɣi wònye woŋlɔ yewo vana. Ame aɖewo dzinu woame etɔ̃e nye tsidzrala aɖewo dzinu woame etɔ̃e womegava kpɔ. Míeyɔ ʋu kekeke eli keke mía ŋu. Evɔ ame aɖewo akpa gãtɔwo li ena woawo vava me sia yi. Ke nakpɔ be nugbɔwɔ nyo wɔwɔ. Eye ne wònye be 40 meter hã edzɔ kpaka wova gblɔe na mí míedzi ame wova yi dzranɛ ɖo. Ŋdi wogaɖe gbeƒã ke na be mi katã tsi mele mía dome gbɔ kple assemblyman gake míele. Eku assemblyman be etso mi mi ke nɔ kɔta. Etɔgbi hã be mi ke nɔ kɔta sɔ ya be kpata ya be yi ɖe egi. Meto mi tɔ atɛtse lo be ne akasi ya. Ye egblɔ mi tu gafi nye kpa. Ok. Wọ́n mi yi dzi. Ka refreshment ya So Mi yi dzi. Mi le agenda dzi ke nye mamlɛtɔ ye nye. Ametsetse ne WhatsApp members kple board members. Le tsidodo ƒe afi ma, woyɔna be constitution si ke esegbalẽ le teƒea ŋu si ke esi ke ne ɖo dɔ wɔm. Ame ne xlẽ gbalẽ ma, enya gbogbo aɖewo le eme. Abe nu ye zɔ ye be ne ame yiwo ke woxɔ ɖe dɔme ne miete dzagba exlẽ esegbalẽ ɖe tsiawo kɔ ye nuwo va enɔ afɔ dam. Ta agbalẽ me ɖe asia enuwo le me zã. Ena ne etsi mekpɔ mi le afi ma. Ta nu míese nye be wobe ne wotse mi ƒe ne kɔ, ne ƒe na de kɔ, míaƒe dɔwɔwɔ ka ewu. Ta wona míenya asem xoxoa kple yeyea. Wobe ƒea me míele fia dzi, ƒe dziŋɔ adrelia kɔ. Amewo ƒe dɔ eva yi ya. Ewɔ mee míele, evi ɖeka mee míele. Ta míedui ɖe bɔɖa gbɔ, eye míedzro me ʋuu. Le nyateƒe ma, míeva dze go ye be afiɔ tse bɔɖa. Woame ɖewo tse woyɔna be WASA members, Water and Sanitation members. Wobe fi ke wotse le, wobe wotse le gologuiwo. Ta wotse va la gbã. Wo me bɔɖe do ge le. Hafi va nɔ money matters ƒe vesi. Ta asem ma ye wòdzo be wòa take over meli o. Ta ma gblɔ na mi be mi le dzadzram ɖo ŋɔtagba, dɔve me, letsi me, ŋɔlitagba kple kpɔgui kple tsia me kple asaɖa me. Miawo katã nye WhatsApp members wo le afi ma la, nenye be yewoƒe dɔwɔna eva wu nu. Fifia game tsiange. Eme la, taflatsi ne asem ma eva va trɔ timetable la, woaho ɖo tsatsa ge ɖo tso hɔ̃tagba wodo ɖe saram. Mele sure kokoko be hafi woawɔ dɔ wòanya kpɔ nye be woɖo WhatsApp kple wɔkɔ. Míame nya be taflatsi ge dre kata to gegege ɖe me. Keta to gegege ɖe me. Kɔ woe gbɔna woe gbɔna training wɔ ge bami so woƒe wɔna ɖe gbɔna eme va ge. Ta ne asem nua le fria le gbɔna gbeƒã ɖe ge. Be dɔfɔtɔwo mi zra gbe gba la ye gbɔna wasam me so tsia me. Ose ga be Yeah. Ya kuma te gblɔ fia na mi. Be mi ma gblɔ fia ye be nano medzi yi o le teƒeawo abe pipe na gbã le teƒe aɖewo maɖewo ƒe nyɔnuwo tsi dzram nyamea be wasan kple board members wo woƒe dɔ nye be woka woa supervise wo. Akɔ be board members wo ɖeko ɖe atsitre ɖe wo. Wasan wo ɖeko ɖe atsitre ɖe wo ŋutɔ woƒe nuwo. Ebe ne yevuwo woɖo nuwo ɖe, me sia ame ƒe wɔƒe li. Gake ne tsitre ɖe ke li fia kɔ. Board member ɖe na zɔ yi gbɔ be madam aleke etsia dzra ma, nya ɖe fu ɖe na o. Zero. Gake ne be nye board member, ame hã le gbɔna kpɔkpɔm. Yi gbɔ na bi be ŋke fu ɖe na o. Ele dzia. Wofa xema. Ne tsi dzra ɖe va, woƒe nya no gblẽ na mi. Magblẽ. Wona mi nya be le tsi zazã ma, amewo tsi hã zem agba na. Menya ge be. Kple tɔ mi kɔ ɖe ta dzadzram ɖe ne mi vɔ fɔ na afi ɖe mi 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 aƒo ga. Ake nye blanui nya be ama na ko gagba da be ʋu tsia ne ʋu tsia ne okui kɔ. Ke dzo megakɔ ge na o. Ne wonya be adzra gbe be have ne adzra gbe ne dzagba ʋu ka tsa mo dzia ke eblo be yina va kɔ ge be no yi gbɔna. Keke eble fufu gba ɖo ta no yina va yina va dzi ko na ko aya tsa be ke ɖeɖe kuku na me ne va ko gagba ne no ƒu tsi ne ko. Ŋgɔ va kɔkɔ mo. Gawu hã papia ke dzram wole nye du papa amewo ko ɖo ɖokui dzi le to xɔm be bubu le ge ne papa. Ɔwɔ ŋgodo kple ɖuɖɔ ko anu kɔkɔm ɖe ame ƒe anyigba le afi ma. Evɔ ne gbãtɔ amee ŋlɔ nɛ ko in fact ŋɔ va ƒo ɖe ewɔ be kame ŋudzadzi ene. Ne va nɔ le afi ma sɛnti ko yi ne ganu gbɔgbɔm hã. Me menyo na amegbetɔ ƒe lãmesẽ o. Ese be gbadɔ na mi. Ewɔ katã kame Mianɔ gbadɔ ŋudzadzi te. ene. Eta me ɖokui nye du kpekpe kɔ. Ame aɖe se kokoko akɔ kɔ nu akɔ yi afi aɖe ame hã na se. Meda akpe na mi. Meku mi esie.